Tapeurumoh bi jamaliha, beucantik, beulagak. Keupeue? Bèk tuwoe tapuwoe. Nyoe geuba, bèk takheun gob droe hai geukhém nyoe geuba. Nyan beulagak, kecantikan itu relatif. Asai ka lagak bak droe ka jeuet, bèk tanyong bak gob. Droeneuh nyang jeuet keu mak ureueng agam bèk that protes. Mak, ci neukalon deungon na lagak, asai ka jeuet bak droe keumanakah oh jeuet. Ladôm mak ka meunan rakan ci mak kalon. Eukeu kiban hi. Watèe neukheun aneuk gob kiban hi, neubeudôh neulhôh droe neupeuhi. Aneuk muda mita, watèe mita lagak, pareksa droe silèe. Sidang meukaca, nyan igoe metik manual, si oke lé. Kira-kira muka hi muka LR toh mita labi-labi. Bèk muka hi LR toh galak keu hai ék, hana ilham. Nyang keudua, mita dara barô bi maliha nyang na harta. Bèk sama-sama gasien meukawen lam ti, nyan pih payah kalon-kalon cit. Bèk tanyoe aneuk ureueng muka capli meukawen ngon aneuk ureueng muka meuh, hai lham. Aneuk ureueng muka capli, ya ngon aneuk ureueng muka bawang, meunan lah kira-kira. Nyang keulhèe mita dara barô bi nasabiha, kalon keuturonan. Geusurah lé gurèe-gurèe bi nasabiha, mita peurumoh nyang le keuturonan. Tanyong bak peurumoh calon, gata aneuk keupadub? Lôn bang aneuk keuphon. Na adoe keuh? Hana. Sidroe kutok nyang kheun dek tapending lé siat. Telepon laén lom. Ka pandai awak? Lôn ma awak Meunanjong. Aneuk keupadub? Aneuk keulimong. Na adoe keuh? Limong boh treuk likot. Nyang nyan. Pakon deungon le bijèh keuturonan tanyoe seunang Nabi. Tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu lé gata, dubna le beubèk itu meukreueh ôn punyueng. Abu, amanah lôn, neuraéh dua boh sapo treuk, neuraéh. Hak ék neubeudôh neuseuk nyang nyan meunan. Oh, hai lah. Dua anak cukup. Saboh ipok lé bui. Saboh itamong lam meusén koh padé ka abéh. Peusit Abu, Umi, lôn peugah bak droeneuh, sigoe meulahirkan sigoe duroh dosa. Sigoe meulahirkan sigoe duroh dosa. Malam nyoe woe cukéh yah. Ayah, mamak kok jak dosa ka. Nyan lakoe beumuphom. Beutôi ka peugah, beutôi. Yes! Bukai lé. Anan deungoe lé, ya. Nyang peurtama mita dara barô beulagak, keudua beuna harta, keulhèe beugöt keuturôn. Nyang keupeuet mita dara barô diniha nyang na agama. Hai ureueng agam, pakon payah mita peurumoh nyang muphom agama? Hadis Nabi, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru peurtama bagi aneuk, carông han carông aneuk teugantung bak awak nyoe. Oh, nyoe. Tanyoe lakoe ureueng mita raseueng, tajak beungoh tawoe su, tapi aneuk bak soe tinggai? Bak peurumoh. Pakon aneuk miet jameun carông, mai carông. Pakon aneuk miet lewat nyoe klop pri bangai, mai tinggi-tinggi. Mak jameun eu keunoe, lôn teuingat keu mak lôn jameun. Geuseumeupéh, singoh seumeupéh. Neuk kheun, "Wujud qidam baqa," geupeunoh bak lôn. Pertama niet, dua berdiri, mak jameun. Mak inoe na peunoh tanyong keu aneuk. Peusoh-soh deh. Nyang na teuseupôt pakat main TikTok ngon aneuk. Mai keu aneuk likot ataupun aneuk ikeue. Ha, geujak mak. Oh. Anco, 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 anco. Nyang keujeuet aneuk muda, bèk salah mita dara ba. Mita péng beusunggoh-sunggoh, mita mai nyang hi ureueng bacut. Ka, woe batat. Bèk panyang that inan. Hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Lôn tanyong bak ureueng inong gampông Pulo Raya, na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Beutôi? "Man ahabba syai'a kasura dzikruh." Nyan hadis. Cit barangkasoe nyang cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Meunyoe droeneuh cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Beutôi? Na le? Tunyok jaroe lam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 200 goe. Meunyoe na kubi péng 100 ribèe. Nyoe péng lôn kon BLT taroe keu lôn. Nah. Ha, beutôi hana cinta lôn. Padahai mak kan, padahai. Geubuka pintoe rezeki beureukat seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi peue? Tajak bak Nabi Adam, "Ya Nabi Allah, Adam, syafi'ni, bi syafaat keu lôn." Peue geuseuôt? "Nafsi, nyang seutia Nabi Muhammad." Seutia that-that mi Nabi Muhammad. Neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat. Nabi Muhammad mi umat neumita. Paling seutia Nabi Muhammad, maka mak meunyoe cinta keu Nabi beuseulaweuet. Na pakat lam seulaweuet tiga? Ci kheun sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Ka jeuet droeneuh ureueng inong kok mangat na mak teungoh meuseulaweuet, sallallahu wasallama. Eungkot neucroh, seulaweuet meurumpok. Teungoh geumosok, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Meurumpok meuseulaweuet. Teungoh sampoe habéh ya. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa, tinggai beu. Pasoe sinyak lam ayôn Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe meugrong-grong. Hai tem teungeut lakoe, ayôn lakoe sigoe teuk. Mat bak aki, "Oh saibang, oh saibang, oh saibang, hana lôn tuoh lé." Insya Allah teungeut lakoe tinggai han tatem sagai. Umi sekalian, woe bak set. Padub boh ka nikmat lahé Nabi du, yang pertama mempersatu umat, yang kedua hebat tanyoe ureueng inong berkat Rasulullah. Poh dua. Poh 11. Kok brat awai. Ya teuk, 15 minit teuk tawoe. Bèk. Boh ci peugah, poh padub tawoe. Ilong ada poh 2 jih, yang penting pengertian. Hai maksud lôn kadang tatreun teuk deuk dak pajoh bu maksud lôn nyan. Bèk na pike laén, lôn hana kupike laén. Meunyoe ka atra nyan hana kupike lôn. Ka neubi, neubi, hana neubi, neubi, peugah buah. Beutôi mak, ilong pat mantong lôn jak dakwah nyang ka atra nyan hana kupike lôn. Yang pertama kali pike media, hana payah kupike lôn lé. Ya, kan kampung kan? Meunyoe ka beutuléh lam ileumèe Allah duek deh, teutap duek deh hana miseue. Hana pike-pike lôn. Kampung sebab teungku hana geujak mita, teungku geujak mita nafkah. Ampun. Ya, rot keu kèe bere hakim. Boka, nyang keulhèe nikmat lahé Nabi Muhammad, neupinah perbuatan-perbuatan bansa jahiliyah. Hana lé judi, hana lé mabök, hana lé zina, lheueh lahé Rasulullah. Meunyoe meunan tanyoe masyarakat Pulo Raya, pinah lam gampông judi, pinah lam gampông mabök, pinah lam gampông zina. Nyang geukheun judi, tiap-tiap sesuatu yang ada taruhan itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Maén poli, nyang talo suet bajée judi. Maén ludo, nyang talo tinggong-tinggong judi. Maén ludo, nyang talo cok karet ikat judi. Maén seukak, nyang talo bayeue-bayeue ie judi. Teuma judi jameun ngon judi uroe nyoe beda. Judi jameun, ureuëng jameun brok-brok akai ureuëng jameun na iduek sifeuet malée. Han geuteujeuet buet mungkar lam kawan ureuëng, geumita lampôh-lampôh soh geucah geumaén judi. Teumpat maén judi jameun lagée umpung bui. Taijak bui ureuëng maén judi geuplueng, ibui ilét ipike ngon ka iplueng. Uroe nyoe maén judi bak aki riyin meulasah. Maén judi sambilan deungon khutubah, maén judi bak-bak keudè kupi, ka geupeuhareuem lé ulama game domino ataupun chip, nyoe beukeumbang cukup luar biasa. Ilôn hana lôn kheun keu ureuëng droen nyang maén judi, lôn peugah huköm neudeungoe beugöt. Hadis Nabi, "Man la'iba min nardashir faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir." Cit beurangkasoe nyang beurmain dadu, hana geupeugah chip inan. Item seukak, item ludo, item batée, item cato, item judi chip. Faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir. Ureuëng maén judi, tapeugah ju chip, ureuëng maén judi chip saban lagée geucok jaroe, geuculok lam asoe bui. Imam Nawawi geupeusaban bak geutafsirkan hadis nyan, ureuëng maén judi saban lagée ureuëng pajoh sie bui. Ho rot saban, rot saban-saban hareuem. Judi hareuem, bui hareuem. Meunyoe meunan taduek tapike malam nyoe sama-sama. I kaphé-kaphé tai pajoh bui sigoe minggu sigoe. Keupeue? Nak timoh ruôh nyang mangat lam tuboh. Ureuëng Islam uroe nyoe, aneuëk bansa teuh, aneuëk droeneuh, lakoe droeneuh, geupajoh bui tieb malam. Hana péng ngon geubloe keudroe geuh, geupreh bui boh seudeukah. Teungab kan? Tanda leweng. Dum geuh nyang seungab-seungab nyan ka timang cok ulée, thap ulée keunan. Saboh. Nyang keudua bahaya lom. Teungoh maén chip ka ibang, beudôh jak seumbah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka ibang, beudôh pudeb kran jak meuwudhu. Lam tafsir Ibnu Katsir ada satu hadis. Kiban geupeugah inan hadis nyan. "Masalul ladzi yal'abu min nardi summa yaqumu fayusalli." Misel-misel ureuëng maén judi. Geubeudôh geujak seumbahyang. "Masalul ladzi yatawaddau minal qaihi wad damil khinzir summa yaqumu fayusalli." Saban cit ureuëng nyan geumeuwudhu ngon nanah bui, ngon darah bui, geubeudôh keu seumbahyang. Teungoh iadan ureuëng maén chip. Trrr, trrr, trrr. Hap ibang, cok HP, cok langkeh, meuwudhu. Nyan ie bak kran nyan lagée nanah bui, lagée darah bui. Hai abang lôn, ci teumikir ya. Ci tunyok bak lôn malam nyoe, 100 droe gob maén chip, padub droe na nyang meunang. Sejarah membuktikan tidak ada orang yang menang dengan judi. Kecuali memang meunang takalon, lheueh meunang, meunang bak buet hareuem, rezeki nyan hana barakah. Nyang peurtama, neupuwoe rumoh nafakah nyang hareuem, neubloe breueh, neubloe eungkot, neubloe gulée, imagun lé peurumoh, desya droeneuh neupuwoe ata hareuem u peurumoh. Nyang keudua, ipajoh lé peurumoh, ipajoh lé aneuëk, neupajoh keu droeneuh. Seubahagian jeuet keu ék, seubahagian jeuet keu darah, seubahagian jeuet keu mani. Iduek lam tudong sulbi, neubeurhubungan ngon peurumoh. Mani droeneuh itamong lam rahim peurumoh. Peurumoh hamil, pandai mani, mani chip. Hap lahé aneuëk, peue aneuëk, aneuëk scatter. Ayo pikir-pikir yu. Bijéh bansa teuh. Bansa mulia, bansa Aceh. Hék para ulama geukhak palek MPU hareuem. Lawan peundapat MPU. Nyan dubnan bansa Aceh ka. Ilôn hana keukuatan nyoe kamoe teungku-teungku lôn, Teungku Muhammad Saman, gurée-gurée nyang na keukuatan kamoe sit bak ulée nyoe. Meupék-pék syedara-syedara, bék kamoe maén chip, bék kamoe maén chip. Lam pap ma bék kamoe maén chip. Nyang keuhinoe bak mim nyoe, kamoe hana keukuatan cegah maksiet lhèe macam. Nyang peurtama biyadin, keukuasaan para peumimpin. Nyang keudua bilisan, para teungku-teungku, para abu-abu, lewat mikrofon pengajian, lewat mimbar dakwah, mimbar khutbah. Nyang keulhèe biqalbih, droeneuh kon peumimpin, droeneuh kon ureueng malém, wajéb benci ngon até nyang namanya maksiet, salah saboh judi. Meunyoe kamoe teungku jak tham, hai, ka meu'en chip inoe pih kheun teungku, kutumbok na uma nyoe. Nyoe peue kon? Ah, tapi meunyoe polisi jak diem nan. Bèk meu'en chip. Geuh, Pak. Geuh, Pak. Bi meulawan, thum bak ulèe. Apa? Bak lé meulawan. Apa itu? Iduek meu'en chip na beudah-beudah. Ngon mini-mi peuduek keumah mai. Ilong ngon pukul tembak ngon. Weng, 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 weng keju, weng, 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 weng keju. Nak geuweng lam neuraka keumah ma keuteungoh. Nyan nyang peurtama huköm, nyang keudua. Hai. Hai. Geutanyoe uroe nyoe ureueng benci kafé, nyoe peue kon? Di saat kafir menghina Islam, benci tidak? Watèe Ahok melecehkan Islam, benci tidak? Ahok itu orang Cina, nyoe peue kon? Sama dengan tanyoe beungèh keu Cina, malah peugah lam PKI bangkit lewat kelompok Cina. Kita benci Cina, hana sadar uroe nyoe tanyoe pendukung Cina. Lewat domino. Super Win. Saboh B 70 ribèe untuk peukhém-peukhém meubusi. Siat ikhém ka abéh, man saboh B ka hana trôk 5 minèt ka abéh. Neucok 15 ribèe, neubloe kupi, neubloe kuéh, neujôk keu nèk droe di rumoh, siuroe seupôt khém. Oh, hai. Nyan nyang keudua, takalon nyang keulhèe inoe. Saboh B 70, paleng ubit simalam 'oh 500 ribèe ka abéh péng. Ka, abang. Mak tanyoe ngon yah tanyoe lam kubu. Ka meuninggai geuh. Mak tanyoe ka ureueng taat, yah tanyoe ka ureueng, lam kubu teungoh geusiksa, teungoh buhuek ngon dosa. Ureueng buhuek peue peureulèe peulam? Sama deungon mak tanyoe peureulèe pahala. Adak meudeh meunyoe gata-gata na utak, na pikeran, geulantoe ka bloe chip 70 ribèe, ka bloe seumén saboh sak, ka wakaf keu ma keu lam kubu. Cok, gata peungan li, apa jauh? Undang lom kèe. Han kutong peugah lé, ku susah ku ka kupike ni. Teuh kupike keu chip nyan ku susah ku. Nak meunan budé bak utak tembak apa saboh. Tapi lôn mohon bak abang-abang lôn bèk beungèh ni, lôn hanya mengajak, beusadar, bandum tanyoe na salah, peue lôn hana salah na, cuma kita dosa kita berbeda. Maka kita bertaubat kepada Allah. Syurga bukan milik orang baik, syurga milik kita bersama. Bertaubatlah kepada Allah. Karena kenapa? Al jannatu uiddat lil muttaqin, syurga Allah janjikan bagi orang-orang yang bertakwa. Anda mesti hati-hati dan waspadalah. Mak, na seunang lakoe weng chip? Nyang beutôi neupeungeut. Mak, woe u rumoh peugah bacut bang, "Abang, lôn jeuet keu peurumoh droeneuh abang, neupuwoe ata haleue keu lôn abang. Lôn seurahkan jiwa raga lôn keu droeneuh abang, neupuwoe ata haleue keu lôn abang." Meunyoe hana geupatéh lam doa neukheun. Ya Allah, neubi lakoe lôn mudah rezeki, ya Allah. Neubi rezeki nyang haleue keu lakoe lôn, ya Allah. Bèk roh geumeu'en chip, ya Allah. Deungoe-deungoe. Hana patéh lom singoh sambilan magun-magun kheun. Insaflah wahai manusia, jika dirimu ternoda. Ikah ka magun bèk meusindé-sindé that. Hana geupatéh lom bak binéh geulinyueng geukheun sira neuéh, sira geuéh. Bila Idrail datang memanggil, insya Allah doa istri mustajab. Umi, neumeudoa nyang gèt keu lakoe. Na deungoe, Mak? Karena kita manusia. Manusia yang baik bukan manusia yang tak bersalah, tapi yang mau taubat daripada kesalahan. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Peujiôh bala baca wakul, eunteuk buka chip tigan bak aplikasi chip. Syap tigan jaroe. Bèk lé hu bak hapus laju. Thab lagèe. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Ha, tahu itreun bak that lom. Kheun lé wa qul ja. Ha, sidroe pakat Teungku Imum. Lheueh baca wa qul ja, huwa syublak, hapus, oke. Singoh jak keudè kupi tinggi-tinggi tu. Hana buka HP kau, ka kutobat. Taubat. Download laju. Han. Download laju. Han. Boh seudeukah kau jai. Oh, dah, dah. Ha, bèk meunan. Bertaubat kepada Allah. Dua pesan. Yang pertama, pinah ju. Yang kedua, lam gampông pinah mabök. Nyoe mabök saré ureueng nyoe, SMP ka mabök tu. Dak eu namiet SMP ge meuruahi kadum. Apa dah pi? Padan pi jeuet mata. Jak dah, ha? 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 Kata glueng sampai meulukok-lukok sampai. Lam kitab bahasa mabök kheun muskirun. Uroe nyoe ikheun deungon nafza. Nyoe ka ingat beugöt. Nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Deungoe lôn waktu. Narkotika teuh-teuh heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol teuh-teuh bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, martini. Kok göt nan. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geupeunan sabu-sabu. Nyoe sabu-sabu lam gampông luar biasa. Apabila droeneuh abang lôn ka candu sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang berlebihan. Han teujeuet duek lam kawan ramé malée keu ureueng dan akan keunong peunyakét meutot-tot. Watée hana keunong babah. Apabila seureng neupiep sabé, dada droen busum, ibeudôh, asoe gadôh, pakon ipoh lé asab. Kareuna sabé pueb asab, lé meucak kaméng pueb bée. Lheueh tot sagoe jih ibeudôh asab lam pluek kuah hirup. Ike-ike anjing aku. Yang terakhir, zat adiktif. Yang pertama, zat uhu bak lé meucak kaméng. Yang kedua, nikotin bak bakong ijo. Nyan piep ganja ka kureueng, ka kureueng. Meunyoe na piep-piep ganja hana meungon. Peupiep sabé. Ataupun malam baroe kejadian di Aceh Utara, ada sekelompok di kafe reumang-reumang sedang ngelem. Inong-inong agam ngelem. Cok ma tanyoe jameun yah tanyoe geubloe lem cap kaméng geutempé tangen. Ijih ibloe lem itempé pruet ih. Ipasoe lam keureutah ipeuduek bak idong. Nyan barô paih ngon bak limong-limong, kaya limong-limong. Pak, duek ngon bai. Ijih mak meunyoe ureueng piep sabé nyan plai. Meuseu kapa deungon hipo jih ipeudong. Ipeudong. Blak! Nyan lam ulée jih kapai teudong. Nyang keubeh buet kapai ka trok Medan. Nyan meuseu kan lheueh ipiep sabé meugreb nyoe, nyan sampai meugreb teungoh han teungoh ni. Irugi-rugi teuh peugah ipah nyan, keureuja sampai suboh. Hana deungoe-deungoe ni. Ada-ada sai rugi-rugi pakon ni kana stamina. Ya, abang sadar. Sadar. Ha, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh, ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Ka jeuet piôh. Tapi meunyoe inoe sang hana lôn kalon nyoe. Lôn kalon lé. Gleh muka. Meunyoe na sang nyang baru-baru coba na sang. Tapi ha, jih meuri mak meunyoe ureueng keunong sabé di muka meucakap muka. Ya, kok ganteng-ganteng lé. Kok pulang tai ke, kok galak ke aku. Ah, na deungoe lé, yo. Yang terakhir pinah lam gampông zina. Nyoe jaga aneuk beugöt. Terjadi zina tiga faktor. Padub boh? Yang pertama, terjadi zina gara-gara pergaulan bebas. Tabiarkan aneuk udép lam pacaran. Na meucewek aneuk? Na pacaran aneuk? Alhamdulillah na deungoe. Mesti ka peugah hana bikeng apa tadi. Mun tanyong teuh ma teuh yah baru tadi. Hai. Mak, iseuôt keudroe. Kita malam ini berbicara hati ke hati. Jangan ada dusta di antara kita. Saat nyoe droe iseuôt langsung spontan na iseuôt. Sama dengan kita bangga dalam kemaksiatan. Saboh. Hai. Dikala ka tameucewek, ka meusapat dua droe inong agam, Iblih datang. Iblih na aneuk sikureueng neuk, salah saboh beunama Akwar. Akwar ipruh bak keumaluan ureueng agam, ipruh bak keuduek ureueng inong. Droeneuh mak aneuk neumeucewek i luwa, nan teupeue droeneuh aneuk neumeucewek? Hana beutôi, hana teupeue. Hana teupeue. Bit. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, beureukat peuringatan Maulid, rhot ujeuen biasa makbul doa. Meunyoe geupeungeut lôn ureueng nyoe bak geuduek, ya Allah, bèk jeuet geubeudôh lé. Nan teupeue aneuk meucewek? Nyang ka di ureueng sôk ka? Geuteupeue meuhan? Ah, cok aneuk sôk deh. Orang tua yang membiarkan anaknya dalam kemaksiatan tak masuk syurga. Tertulis di pintu syurga, "Anti haramun ala dayus." Rugoe neuibadah. Rugoe neujak beuet, rugoe neujak meuratéb. Astaghfirullah, la ilaha illallah. Dan meuzikir klik lom. Sa'altuka ya Ghaffar, afwa wa taubata. Di rumoh meucewek. Jaga aneuk mak meutuwah. Oi, jaga. Mak, ayah lôn, hék neuibadah caloe-caloe, teukeudi maté neuh, desya aneuk nyang ipeubuet ilée keudroeneuh. Pajan barô hana ilée-ilée keudroe, lheueh maté jih barô iplueng keudroe lom. Aneuk jak cok lé agam rumoh neubi jak, han seulamat, han seulamat, han seulamat. Peulom jak cok ngon honda meucungkak iku nyan, peue honda nyan? Ariar. Pengalaman. Jak cok ngon honda. Trok keu rumoh, tet, tet. Assalamualaikum. Geujak mak gampông Pulo Raya buka pintoe. Waalaikumsalam. Ya Allah, nyak Fauzan lagoe. Peue na pakat neuk? Na Intan, Iin. Iin. Ya, Mak. Bang Fauzan ikeue, Mamak bilang Intan geusiap-siap ni. Beudôh manoe-manoe lakée idin, Mak, idin bentar ya. Mah, Intan pigi Bang Fauzan ke Sigli bentar bikin laptop. Laptop kakak dah rusak. Meunyoe Honda Warrior nyan mak hanjeuet duek ceunek walaupun ikeue droeneuh ceunek, sakét keuieng teuh. Karena sila keue miyueb, sila likot manyang. Dia duek meunoe, meunoe, teungoh mungken. Meusak, meusak tuleueng keuieng teuh. Payah phang. Watée taphang likot Honda Warrior, nyan ubena burông-burông, jén-jén, pat labeuk toh nyang keunan bak Honda nyan ijak. Nyan mata teumai phang likot nyang ka geumeunoe. Ulée aneuk inong leubeh manyang daripada ulée aneuk agam, karena sila aneuk agam miyueb. Sama dengan manyang aneuk inong. Watée manyang aneuk inong, aneuk agam kon iyueb keueng aneuk inong. Watée iba Honda ibalap-balap, watée irém, watée irém sigoe-goe. Teurubah ucong ulée aneuk agam, peue keunong. Sesuatu yang berharga bak tuboh aneuk inong keunong bak ulée aneuk agam, kan lagée keunong setrum listrik. Drrrr, nah. Beudôh jak maén, jak binéh-binéh pasi, duek peugah-peugah haba, pulo agam mulia bacut. Adek, iya bang, tahu nggak apa beda adek sama ombak? Nggak tahu bang. Adek, ombak tu bicah di pesisir pantai, adek bicah di hati abang. Mana buktinya bang? Imak jaroe. Sampai ajal menjemputku, ku kan selalu mencintamu. Inong nyan bak idang pok rubah. Nyan watée ka rubah lagée nyan, terjadilah apa yang terjadi. Iblih dikana buet meunoe, ipruh bak keumaluan ureuëng agam, syahwat ureuëng agam makin tinggi, ipruh bak kudok ureuëng inong, peurasaan ureuëng inong terbuai, terbuai lam rayuan gombalnya ureuëng agam, akhirnya pajan teukeujot tiga, watée tiang gon ka patah bola ka beureutoh. Abang tega-teganya merebut perawanku. Abang tanggung jawab, ka jeuet meunyo agam-agam gét akai, meunyo agam brok akai. Peue pasai kée deungon jaweueb? Buet abang, ilong kulakée, kah kupeukabé. Uma sakét that. Nyan kon di sini sakét, masa boh tuboh sakét. Ha, ka jeuet aneuk ka jaga droe. Mak, ilong kupeugah han. Neupatéh jeuet han. Meunyoe ka iteumeung jak ngon agam, meunyoe ka iteumeung jak ngon agam, walaupun hai teumeung cetak gol penalti, nyang kilik meurumpok. Nyang kilik, shu, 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 shu. Nyan that meurumpok. Sebab Iblih hana buet laén. Watée gohlom dipeukrab, watée ka ipeujareueng, nyan tugaih Iblih. Awak nyoe peungalaman kok ni. Hana peureunah anggab aneuk droeneuh gleh that-that mantong meukai meucewek. Teungku, meuseu aneuk lôn ngon teungku meucewek. Kalau tunangan, teuma teungku nyan na geubeuet 10 thon. Gak cok aneuk lôn ngon moto Avanza, rencana geujak bak Sigli jak bloe bajée nikah. Man ngon teungku ka hana peue-peue nyoe. Sebab teungku hana alat sajan geuh. Ilôn ka lôn kheun keu teungku. Neucok perbandingan meundum teungku nyan peue lôn kon teungku. Iblih hana, nyoe kon meudaléh keu teungku ngon kon teungku. Iblih hana turi teungku, yeh cerita jameun Syekh Balsisah, 1000 leubeh aneuk murit ipo lam awan. Itawan lé sidroe ureueng inong ikheun, "Neumeuzina ngon lôn, peue neujieb minuman, peue neupoh aneuk miet." Geupiléh jieb minuman, dudoe-dudoe geumeuzina. Syekh Balsisah, GAM, jaga droe. Keumah keuh, hana peugah pasal saleh droe keunan. Kupiah lam peugui po. Ah, nyang keujeuet mak, ilôn bangga mak. Lôn teumasuk muda lôn meukawen. Ha, pakon, nyang keu bak kupike keunan. Ha, kupike ke. Teuh keu gob nyang meucewek ngon Honda hawa ku. Sehingga kupeugah bak mak ku, "Mak, ilôn kumeukawen." Mak manyak-manyak, adak manyak meukawen. Ha, alhamdulillah mak meutuwah, lôn jak beuet tamat SMP, langsong lam dayah, hana treb lheueh nyan padub thon dayah 7 thon, 8 thon, sekitar sikureueng ka lôn meukawen. Ya, meunan alhamdulillah mendapat nikmat dunia. Si. Boka woe bak thon. Nyang keudua, penyebab zina gara-gara pakaian. Nyoe ureueng inong deungoe beugöt. Tôb aurat ureueng inong dua macam. Tôb warna aurat dan tôb beuntuk aurat. Tôb warna, tôb beuntuk. Uroe nyoe warna kulét meutôb, beuntuk tuboh gohlom meutôb. Lôn peugah huköm kon keu bakhé babah. Teuh tôb beuntuk, bak cot bèk deuh cot, bak lhok bèk teupui gob na lhok. Wajéb tôb. Ureueng inong pakèk jilbab sawak keunoe, jeuet lam agama han jeuet. Nyan hana geukheun tôb ulèe. Nyang geukheun tôb jilbab peutreun, seulingkar dada wajéb peutreun. Teukeudi han neupatéh, droen dosa, rugoe neupakèk jilbab meunyoe model meunoe sawak, tidak sah lam agama. Hana jeuet keu buet mak. Ya, uroe nyoe sit lagèe nyan, sôk bajèe seumpét-seumpét. Meunyoe kira-kira hana gèt meuhi cindot, mita laén dipasoe na gèt cindot. Ha, nyoe huköm lôn peugah mak, lôn kon bakhé babah. Aurat ureueng inong neukalon keunoe. Bèk ilèe kupeugah watèe uroe neuwét-wét ngon daster 'oh noe, ha. Pasal boh nyan neuwét-wét. Daster nyang lagèe bintang rayeuk meunan, meunan, meunan. Ha, meunan keunan. Ha, bèk ilèe kupeugah keunan. Nyoe malam nyoe neujak bak dakwah saré dosa nyoe. Likot gaki ureueng inong, empat mazhab sepakat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, likot gaki aurat, hana khilaf. Meunyoe masalah cadar na khilaf. Mazhab Syafi'i dua pendapat, cadar-cadar. Pendapat pertama wajib pakai cadar, pendapat kedua jeuet hana cadar. Malah geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Meunyoe na syarat tanyoe ka ék pakai cadar, alhamdulillah, ka ék bak pendapat Abu Ishaq. Tapi masalah likot aki hana khilaf. Nyang keujeuet bèk jungkat-jungkat keu kek cadar. Cadar hana masalah. Nyang droen likot aki saré deuh, nyan teuh uroe neuwét-wét rumoh meujilbab tan. Trok mugée eungkot, eungkot. Daster, daster raya kitik, taloe BH meupék-pék u luwa. Ya kan bakhé babah kupeugah. Padum eungkot nyoe. Bajèe raya takue. Ureueng muka eungkot dikeue, nyoe padum. Nyoe mata ureueng muka eungkot ho. Ah, keunan. Sang-sang teuh teungku bakhé, kon bakhé lôn peugah huköm. Idroeneuh hana neupakèk jilbab, ikheun lakoe neuh, ho teumai na lôn ayah, kon tapakèk jilbab. Alah ayah meuikeue rumoh pih murtad. Melecehkan hukum. Toh lam murtad tanyoe agam jak keudè kupi. Oh, cok remote, keupeue buka kitab nak tabeuet murtad. Contoh, jieb ié geuyue ngon jaroe uneuen nyan. Neubeudôh neujieb ngon jaroe, ikheun lé gob, "Hai, meukroh ngon wie, meukroh nyoe meukroh jih, murtad." Nyang keujeuet meunyoe hana ileumèe, bak tameularit jeuet keu kafé. Hati-hati. Maka jak beuet. Oh, bak that leubeh panyang that inan. Nyang keulhèe teujadi zina gara-gara media elektronik. Nyoe inoe teuboh ureueng uroe nyoe ya masya Allah gadôh urat malèe. Aneuk inong maén TikTok uroe nyoe ya masya Allah, malah di Aceh ka na organisasi perkumpulan TikTok lempap nyan na. Bangga lom teuh uroe. Mak, lakèe meu'ah, lakèe meu'ah beuh. Uroe nyoe, nyoe uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Mantong na abu-abu, mantong na teungku-teungku. Uroe nyoe, aneuk dara demi meurumpok viewer-viewer bak TikTok, demi meurumpok péng, rela uram-uram mom deuh-deuh bak YouTube dum. Neupreh 10 thon kukeue, ilôn bak YouTube, beumeutuwah lôn, neuingat. Neuingat. Nyoe lam dakwah barô malam nyoe kupeugah haba bahasa sampai deuh uram mom laén dalam teuga. Kuteupeue lam kawan nyoe lé nyang dèe-dèe kuteupeue. Ka jeuet piôh Teungku meutuwah, sadarilah donya Teungku meutuwah maté keumah-mah teuh. Ijok HP lé gob nyan kan program Yahudi lam menghancurkan Islam. Gara-gara HP nyoe anco generasi, ipeuteubiet phon HP tiet-tiet. Sehingga uroe nyoe jameun 2006, 2007, 2008, 2009, peugah haba ngon HP, pat keudéh, rumoh bang. Ngon soe éh sidroe bang. Nyai kamoe agam ulèe uyuek aki beuteuh. Uroe nyoe nyan ban video call i rumoh idéh, i rumoh video call. Poh 2 malam video call. Mungken saleh poh 2 malam. Igé beuteuh. Ya agam tan lé bajèe, ya inong tan lé jilbab. Kadang-kadang singon TikTok i rumoh. Ya agam balée tan lé ka deuh bulée dada ka lagèe umpung bui. Tiep uroe Tuhan udép lam murka Allah. Tiep uroe Tuhan udép lam maksiat kepada Allah. Malam nyoe hana payah peugah keu gob re. Donya maksiat gob meucewek meuzina pondok lonte dum. I rumoh droe dum lonte uroe nyoe. Neujaga aneuk di malam, bèk gadôh peugah haba ngon ureueng nyan. Neukalon kama aneuk nyoe mak ngon HP nyoe leubeh bahaya bak burông tujoh. Aneuk agam na burông tujoh itot keumuñan, aneuk droe na kama, hinoe itot keumuñan. He, hong dadat na ungu, na ubat ruboh pisang mu, ruboh pisang klat. Jén pari gunong gurte gunong tugu meusapat keunoe bakée. Pugoe si putri aneuk bang baka. Huh. Aneuk i putri meugroe-groe teungeut han jaga, tapi meunyoe ngon HP nyoe. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam. Pat keudéh lam kama ngon soe sidroe bang. Dek, abang bak jeundela. Hak ibuka jeundela, blub lam kama. Pan teupeu droeneuh. Meugroe-groe teungeut ngon lakoe. Nyang keujeuet kama aneuk inong neupéh jeurijak, beusoe bubenoe neupéh. Han seulamat dikeumah ih. Nyoe peugah haba lagèe cerah beukah meunyoe. Deungoe, deungoe, nak wow. Nyang ku. Droeneuh neubeudôh tahajud, bacang seumayang tahajud lom. Meuratéb ngon lakoe, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lam kama deh, masya Allah, masya Allah. Meudoa lom, "Ya Allah, neubi beujiôh bala corona, ya Allah." Corona lam kama. Ini kejadian di Aceh, kejadian demi kejadian terjadi. Nyoe amanah, kalau amanah, amanah tinggai neupeutimang sagai. Neujaga aneuk meunyoe droeneuh hawa tamong syeuruga. Rugoe neuibadah. Rugoe neujak beuet. Rugoe neumeuratéb. Meunyoe awak nyoe han neujaga, fitnah paleng rayeuk keu ureueng chik nyang keuh bak peutimang dara. Jaga awak nyoe. Meunyoe kira-kira hai patéh, yue teubiet i rumoh, bèk woe lé u rumoh droeneuh. Pakon? Bèk murka deungon Allah Taala. I gata pih ya inong-inong beusayang keu ma ngon keu yah keuh. Ma geuibadah keu Allah, bèk gara-gara kah ma ngon yah tamong neuraka. Ka maksiet ka jak ngon agam, rata ureueng agam ka lhat-lhat droe teuh uroe. Ma ngon yah lam neuraka geutinthop teungoh. Nyang ma ngon yah ka meulak-lak meunoe jih kheun beutôi, inoe nyang kheun beutôi. Nyai gata nyang muda-muda pih lagèe nyan cit. Bèk teuh uroe Minggu ka rayong aneuk gob. Singoh na aneuk wakah rayong lé gob paki. Oi, ui. Neudeungoe siat treuk. Woe bak thon. Nyang keupeuet, nikmat lahé Nabi Muhammad membawa agama yang murni, yakni Islam. Nabi memperjuangkan Islam hingga Nabi keuneuk wafeuet. Nyoe biasa Teungku Mubalek geupeugah lahé na, malam nyoe lôn peugah wafeuet Nabi. Pajan Nabi seuneulheueh neupeujuang Islam, treun ayat teurakhir nyang geukheun lé gurèe tanyoe Teungku Muhammad Saman meunoe, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Neucok ayat nyan lé Nabi neupeugah bak sahabat, "Wahai sahabat lôn, uroe nyoe tanyoe hana payah muprang lé, Islam ka jaya, Islam ka meurdeka." Ubena sahabat mandum seunang, pakon hana payah lé muprang. Tapi na sidroe sahabat nyang geurok ie mata. Siapa? Saidina Abu Bakar. Abu Bakar di hadapan Nabi neuplueng keudeh u rumoh neuklik Abu Bakar. Geudeungoe lé sahabat laén, sahabat laén pun neujak bak Abu Bakar, "Wahai Abu Bakar, kenapa dirimu menangis? Pakon neuklik Abu Bakar?" Geuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat sekalian, ada dua rahasia yang tersimpan di baten lôn lewat dua boh perkataan Rasulullah. Nabi neupeugah nyan ayat al-yauma, nyan ayat terakhir. Nabi neupeugah hana payah lé peujuang. Lôn takot lé lôn," kheun Abu Bakar. "Meunyoe agama nyoe hana tapeujuang lé, akan timoh keulompok-keulompok laén nyang komentar teuntang Yang keudua, meunyoe memang nyoe ayat teurakhir, lôn takot lé lôn, lôn khawatir lé lôn, saboh tanda lheueh treun ayat nyoe, tanyoe akan meupisah ngon artinya Nabi akan wafeuet." Maka bak watée nyan ubena sahabat bandum tahe. Hana treb mak lheueh treun ayat nyan Nabi tanyoe sakét. Padub uroe mak sakét Nabi? 18 uroe. Nyang peuingat. Sakét Nabi 18 uroe hana teuéh lam tika éh. Kiban cit, hanya sekedar demam biasa. Nabi mantong ék geujak u masjid jak salat jamaah. Bak uroe keu-18, paih timang uroe Senin 12 Rabiul Awal, lheueh geuazan suboh lé Bilal, geutanyong lé Abu Bakar, "Ya Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Maka bak watée nyan, Bilal geuplueng bagah-bagah bak rumoh Nabi, geujak buka pintoe rumoh Nabi, paih geukalon Nabi ka teubaring begitu leumas. Nabi geutanyoe leumoh that-that, geukheun, "Bilal, tariwang gata Bilal u masjid, tapeugah amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn Abu Bakar. Lôn han ék lôn beudôh lé Bilal. Lôn leumoh that-that Bilal. Peurasaan tuboh lôn sang-sang ka cre-bre tuleueng ngon tuleueng Bilal." Dikala geuteupeue lé Bilal bahwa Nabi tanyoe sakét, Bilal geurok ie mata geuplueng jak peugah bak Abu Bakar, "Ya Abu Bakar, ya Abu Bakar, Rasulullah sakét." Dikala geuteupeue lé Abu Bakar Nabi sakét, Abu Bakar bak geudong rubah hingga pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, rubah Abu Bakar lam masjid, karu lam masjid deuh deungoe su bak rumoh Nabi. Nabi neubeudôh dari keusakitan, neumat lé Ali, lé Fadl, Nabi neuba keudeh u masjid untuk jadi imam nyang terakhir. Lheueh Nabi neudong imum, neubalek keu ujong sahabat. Wahai sahabat-sahabat lôn ban-bandum, beutateupeue lé gata bahwa uroe nyoe uroe Senin 12 Rabiul Awal adalah uroe nyoe uroe lahé lôn, dan ulôn uroe nyoe pula akan berpisah ngon gata untuk selama-lamanya. Ubena para sahabat geumoe hana geuinginkan perpisahan itu terjadi. Nabi tanyoe neupuwoe u rumoh mak meutuwah bak watée duha, meunyoe bahasa tanyoe lam poh 9. Na ureuëng thok-thok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya ahlul baitin nubuwah." Nabi geuseuôt saleuem, "Fatimah, tabuka pintoe neuk, jamé ka trok neuk." Neuplueng Fatimah neubuka pintoe rumoh. Dikala neubuka pintoe rumoh, geukalon sosok aneuk muda nyang teudong ikeue pintoe rumoh Nabi. Tuboh Fatimah sang-sang lagée dipruh lé angén sijuek, imeukhot-khot tuboh Fatimah, seakan-akan putôh tuleueng ngon tuleueng, seakan-akan rui ubena bulée bak tuboh Fatimah, seakan-akan leukang asoe bak tuboh. Maka Fatimah meukhot-khot, geuplueng jak peugah bak ayah, "Ayah, han lôn teujeuet yue tamong, Ayah. Hana lôn turi aneuk muda nyan, Ayah. Dikala lôn kalon aneuk muda nyan, lôn teumakot, Ayah." Peue geuseuôt Nabi? "Aneuk, bék taplueng neuk bak aneuk muda nyan. Beurangkaho gata jak, beurangkaho gata plueng, akhé peurjalanan gata meurumpok ngon aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan nyang pinah keuseunangan donya, aneuk muda nyan nyang pisah udeb tanyoe ngon donya, siat treuk neuk, aneuk muda nyan nyang pisah udeb ayah ngon gata. Dialah malaikat Izrail, yaitu Malik Maut." Dikala geuteupeue lé Fatimah nyan Malik Maut, Fatimah bak geudong geuklik leupah lom raya. Maka tamong Izrail neuduek bak ulée Nabi. Deungoe beugét, mak. Deungoe beugét. "Ya Muhammad, lôn hadir Muhammad, lôn jak jeumput gata Muhammad meuhadab Allah. Peu kheueh na idhin bak gata Muhammad?" "Ya malaikat Izrail, teubuka lebar pintoe idhin lôn meuhadab Allah, lôn meucintai Allah, lôn rindu keupada Allah. Tapi nyang membuat batin ini merasa enggak mau adalah batin berpisah dengan umat. Sigohlom lôn meuhadap Allah, Izrail peutra na oleh-oleh bak Allah keu lôn. Peutra na oleh-oleh bak Allah keu umat lôn. Muhammad, oleh-oleh Allah keu gata, Muhammad. Hanjeuet tamong syeuruga nabi-nabi awai meunyoe gata gohlom na lam syeuruga. Hanjeuet tamong syeuruga umat-umat nabi awai meunyoe umat gata gohlom na lam syeuruga. Baru teuseunyum Nabi geutanyoe. Jibril neuduek blah uneuen. Maka geucabut lah roh Nabi. Dari ujong aneuk aki neupeuék bak mata gaki bak tumét, dudoe trok bak teuôt neukheun lé Nabi. Izrail, tapiôh siat jeuet, sakét tuboh lôn, sakét. Dudoe ri teuôt piôh bak pusat. Watée bak pusat trép piôh, Izrail tapiôh sakét, Izrail sakét. Jibril, hana sakét laén Jibril nyang lôn rasa Jibril. Sakét that cabut roh Jibril. Malaikat Jibril geu-eu ho laén. Jibril, pakon han ta-eu cong lôn Jibril? Geukheun lé Jibril, Muhammad, han sanggob lôn kalon wajah gata Muhammad, han sanggob. Geuseuôt malaikat Malik Maut, Muhammad, tuboh gata han sakét lé Muhammad. 70 boh keusakitan nyang na bak sakratul maut geupinah lé Allah hana bak tuboh gata. Bak watée nyan mak Nabi geumeudoa keu geutanyoe, padahai nyawöng ka bak pusat. Ya Allah, bék neupeusakét tuboh umat lôn watée sakratul maut, neupeuduek sakét nyan bak lôn, ya Allah. Neupeuduek sakét nyan bak lôn, ya Allah. Nyan dub nan cinta Nabi keupada geutanyoe. Nabi neuwoe bak Allah bak uroe Senin 12 Rabiul. Sakét di Nabi, hai akhi, sang bungong keumbeng. Bungong ban layée hana soe thée ka malang. Nabi ban neukheun, i ulôn nyoe keuneuk wafeuet. Lheueh nyan ka sukreut nyawöng malaikat bak. Bandum sahabat dum ka tahe, sare neurok ie mata. Langét ngon bumoe rasa sang hanco, duroh dum asoe donya. Rasulullah neutinggai donya. Tamong Fatimah, Nabi neucom nibak dada. Lheueh nyan Aisyah com bak talak Saidina Hasan ngon Husein, sampoh jaroe nibak muka. Sahabat keuluwarga hanco até teurasa. Rasulullah neutinggai donya. Nabi neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat neuwoe bak Allah, Islam neukeubah bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam na bak pandangan mata geutanyoe. Lôn tanyong neuseuôt beuseureuntak. Islam nyang na bak geutanyoe nyoe Islam nyang Nabi peujuang jameun? Islam nyang na bak geutanyoe nyoe Islam nyoe amanah nyang neukeubah lé Rasulullah? Meunyoe nyoe Islam nyoe amanah Nabi keubah, dikala tanyoe malam nyoe hana tadeu'oh lé teuntang Islam, Nabi na seudeh geuh? Dikala geutanyoe hana cinta lé keu agama, Nabi na seudeh geuh? Meunyoe meunan abang lôn neupeuudeb Islam di gampông Pulo Raya, hanya saboh konsep sagai. Bil ilmi hayatul Islam. Deungon beuet Islam akan udeb. Aneuk muda beuna beuet, ureuëng tuha beuna beuet, aneuk dara beuna beuet, mak-mak beuna beuet. Meunyoe kon ngon beuet nanggroe hana gét, Teungku meutuah. Hana peue neumeulumpoe neupeugah gampông meunyoe kon ngon agama. Soe peugah? Imam Ghazali. Ad-dinu asun wa sultanu harisun. Agama adalah pondasi dan pemimpin adalah penjaga. Hadis Nabi membuktikan. Na kursi, cok mak kursi na. Malam nyoe paih keu sibuleuen lôn jak dakwah. Tanggai 16 buleuen 10 lôn jak, nyang na lôn piôh malam Sabtu baroesa. Karena maulud bak jamaah lôn gampông. Malam singoh lôn tuan di Krueng Raya, alheuh nyan malam Jumat lôn tuan di Abdya, Malam Sabtu dari Abdiyah woe piôh Gampông Hasan Keumbang Tanjong. Ha, singoh beungoh poh 8 pidato bak Puskesmas Trienggadeng. Leulah. Ha, jadi kalau mumat-mumat ka hi reuneng-reuneng. Ha, jadi hana peue, taduek na puléh lom. Ka. Wah, maksud. Meunyoe memang ureuëng nyang sayang keu agama Allah, cinta keu agama Allah, hanya saboh konsep lam gampông. Peugöt majlis taklim, aneuk muda beuna beuet, ureuëng tuha beuna beuet, bandum beuna beuet. Cara na ék beuet pulang pike bak tokoh. Peugöt peraturan gampông, ureuëng beuna lam neubeuet. Uroe nyoe mak Islam ka mundur mak. Hadis Nabi. Saya'ti ala ummati zamanon la yabqal Islam illa ismon wala minal Qur'an illa rismon. Akan trok saboh masa keu umat lôn hana lé kekal Islam keucuali nama. Nyoe malam nyoe tanyoe mandum Islam, KTP Islam, tapi tanyoe hana paham lé Islam. Al-Quran tinggal bentuk, sedikit orang yang mampu baca Quran. Maka mak meutuwah abang lôn neutulông deungoe haba lôn 5 menit treuk. Udeb lam donya umu Galeb 63 tahun. Imam Al-Ghazali neupeugah, dekat tanyoe deungon keumatian lagée toe mata putéh ngon mata itam. Lôn tuan malam nyoe na i Pulo Raya bak jeuem poh 12. Siat treuk lakée idin jak woe u gampông keudeh u Meureudu u Pangwa. Gohlom na jaminan lôn tuan trok u rumoh. Nyang pasti maté. Meunan sidroe neuh. Neuwoe siat treuk neujak éh. Ék pasti jaga? Hana. Ék pasti neurumpok bleuet teungoh beungoh? Hana. Nyang pasti maté. Meunyoe meunan, siapkah tidak siap, kematian akan datang. Maka, jadikan dunia menjadi tempat perbekalan untuk akhirat. Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh. Apabila datang kematian kepada anak Adam, terputuslah semua amalan. Uroe nyoe na kidée-kidée tinggai, na pangkat, na jabatan, na harta kekayaan, semuanya kita tinggalkan. Uroe nyoe han tatem jak beuet kareuna hék bak tameukat. Innalillah, kidée tinggai. Uroe nyoe han tatem jak beuet kareuna hék takeureuja tée uroe. Innalillah, pangkat kita tinggalkan. Uroe nyoe han tatem jak beuet kareuna sibok jak u blang. Innalillah, blang kita tinggalkan. Nyang tapuwoe u akhirat tiga macam, sadakah jariyah, ileumé manfaat, dan doa anak nyang soleh. Ummi, aci bayangkan syedara tanyoe nyang kaya beureukat uroe nyoe lam kubu. Ci bayangkan ureuëng-ureuëng hebat nyang na di Indonesia, nyang na di dunia, hari ini mereka di kuburan. Maka abang lôn, umu nyang Allah berikan geutanyong lé Allah. Tanyong bak até droe, min aina, fi aina, ila aina. Dari mana diri ini? Di mana saat ini diri ini? Ke mana hendak pergi? Geutanyoe dari hana neupeuna lé Allah daripada ie nyang mani, ie mani mak meutuwah. Pat tanyoe uroe nyoe lam donya, ho taneuk jak keupada alam akhirat. Adoe lôn, mak lôn, abang. Nyang peurtama masuk alam kubur. Nyang keudua, keulamnya alam kubur. Nyang keutiga, siksa alam kubur. Nyang keumpat, pembangkitan mahsyar. Nyang keulimong, berjalan di mahsyar. Nyang keunam, mizan. Nyang keutujoh, hisab. Nyang keulapan, titi siratal mustaqim. Nyang keuseumbilan, syurga atau neuraka. Sadarilah dan insafilah, bertaubatlah kepada Allah sebelum datang malaikat Malik Maut. Nyang tapuwoe u akhirat hanya tiga macam, sedekah jariyah, ileumé manfaat, doa anak nyang soleh. Han item saleh aneuk meunyoe kon lam didikan agama. Yak jok aneuk bak dayah, yak jok aneuk bak beuet. Bék na lé peumikiran bahwa ureuëng jak beuet nyoe deuk. Bék na lé peumikiran bahwa ureuëng jak beuet nyoe hana masa depan. Itu salah. Cukôp jai gurée-gurée tanyoe udeb bahagia. Cukôp jai teungku-teungku ureuëng nyang udeb bahagia. Maka yak jok aneuk u dayah, nyang agam beujeuet teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong. Han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Bék neupike droeneuh teungku deuk hana. Oh, hék jeuet keu teungku hana. Deuk hana. Hana mak meutuwah. Lôn mak, teuh lôn jak beuet Covid na mak. Lôn peugah malam nyoe bacut lôn curhat lôn. Lôn jak beuet blah keuluwarga mak lôn hana teungku, blah keuluwarga yah lôn hana teungku. Watée lôn peugah bak keuluwarga lôn tamat SMP lôn jak beuet, geuseuôt lé keuluwarga lôn. Syukur, bék lé jak beuet tamat SMP, ijak tamat SMA. Peulaén singoh teubiet i dayah hana pai keureuja, kana ijazah SMA jeuet iba jak keureuja. Hana lôn patéh lôn jak beuet mak. Sithon, 2 thon, 3 thon lôn dayah meurasa keupeudihan, meurasa fét udeb mak meutuwah. Sehingga lôn pajoh bu, teumon bu hana ngon kot masén ngon sarimi. Lôn pajoh bu watée nyan nak meu-eu pajoh Medan Jaya kan, nyang ijo-ijo kuneng. Lôn pajoh bu ngon keurupuk boh bi nyang ubit-ubit nyang meulabô ngon sambai, lôn punoe-punoe lam bu lôn pajoh. Weueh mak, sehingga lôn telepon keuluwarga, hana reuncana lôn nak beuet lé. Geukheun lé yah lôn, teuingat lôn meunyoe ka woe gampông ka 3 thon kajak beuet, ata lôn ka bayeue. Tieb Jumat lôn kirém péng ka bayeue, geukheun. Nyang keudua sakét that bék kaduek i rumoh lôn, ka mita rumoh keu laén. Sehingga lôn peutheun-peutheun lôn watée nyan ék glah 4 lôn teupeucaya jeuet keu Syekh Dike dayah. Watée lôn jeuet keu Syekh Dike mak, lôn jak meudike-meudike ngon ureuëng nyoe, beungoh poh 9 jak meudike bak ureuëng meukawen, peucicab aneuëk miet, teuh musém mulod, hingga lam tempo 3 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn keubah péng lôn bloe Honda keudroe. Peue lôn kheun, "Ya Allah, lôn bangga uroe nyoe. Lôn ék lôn bloe Honda ngon péng droe, ya Allah. Ngon lôn ijak kuliah ibloe Honda péng mak, trok bak trok pajak ngon péng mak." Sehingga mak lôn 2015 mulai terjun dakwah. Alhamdulillah sampoe detik nyoe mak meutuwah, bék tapeugah keu bahagia that-that, keu kaya that-that, nikmat udeb lôn rasa lé lôn. Nyang iék moto lé peujabat lôn kuék moto cit. Mungken nyang jak-jak keunoe na CRV warna putéh nyan na talông. Teungku kok sok that, kon sok. At-takabbur ala mutakabbir sedekah, embong di ateueh ureuëng embong seudeukah. Anda jangan memandang hina orang hadir pesantren. Ilôn teuingat amanah gurée lôn jameun. Aneuëk, nyoe mak leumoh lôn aki keu lupi, leumoh lôn, hék lôn. Aneuëk, tanyoe jak beuet malém, ureuëng jak kuliah meusunggoh-sunggoh jeuet peugawée neugri. Tanyoe jak beuet jeuet peugawée Allah. Neuingat dua krek aba gurée lôn, peugawée neugri watée buleuen meudum gaji. Ka nyan kan? 4 juta, 5 juta kan ka meudum 'oh nan. Peugawée Allah hana meudum, tapi dum. Hana muphom watée nyan lôn, nyang keu lawét nyoe muphom. Asai ka buleuen-buleuen mulod, 4 buleuen, man 4 buleuen muphom ju lôn. Sehingga lôn bangga uroe nyoe. Saya bangga jadi anak pesantren. Meurumpok ngon lôn nyang saboh sikula jameun, ka lheueh S1 i Banda Aceh. Itanyong lôn kiban teungku pat buet hana buet, peue ikheun teungku lheueh keudroe. Pakon, neumeukawen ka lheueh, sinyak ka lheueh, moto na neuék. Rezeki na meumot-mot, neujak seumeubeuet tiep malam, neujak lé dakwah. Maikah, hai lôn kuliah ka lheueh, beu keureuja. Jujur tanyoe ureuëng agam han tatem jak bakti teungoh na that jan teuh, na galak teuh. Man pat buet lagée nyoe kubantu-bantu ayah bloe cok-cok eungkot bak TPI. Kuseuôt ilôn hai meutuwah, meunyoe S1 kubuet bak TPI. Meunyoe bak TPI, batée lôn buet ilôn. Alhamdulillah mak, putra nyang lôn inginkan nyang geupeugah-peugah jameun ureuëng jak beuet deuk tidak. Hana mak meutuwah. Nyang keujeuet mak kon mandum lôn peugah bak droe teuseudang mak. Bék peugah-peugah awak jak beuet, nyang keujeuet neuk ka beuet neuk. Ka hana malém droe meurumpok lakoe ureuëng malém, kok mulia. Karena ubena nan peurumoh nyang paleng hayeu peurumoh teungku. Han patéh. Peurumoh bos peue ikheun. Lakoe teuh bos peurumoh bos. Lakoe teuh guru peurumoh guru. Lakoe teungku peurumoh um. Ah, ni keu laén nan apa? Ha, teujeuet keu umi nyan mulia that jak beuet 3 buleuen ka jeuet keu umi. Na jak u dayah 3 buleuen ngon teungku umi, umi, umi kalsium. Ka jeuet daripada dan. Bak meugruk-gruk, gerak meugrek-grek. Hana raya, hana ubé thek. Hana pam cewek, hana pam kawin, pak. Ha, pam cewek. Ya, meunyoe meunan umi jak jok aneuk muda, hana deungoe umi. Bék bosan-bosan, hana. Bék peugah-peugah. Uroe nyoe Allah keuneuk beudeuh bak droeneuh kalon. Abu-abu na meuhi gasien uroe nyoe. Abu lam kawé, Fortuner geuék. Ayah sôk jeunieb, Alphard. Abu Mudi, Alphard. Abu Tu, Vellfire. Walid Nu, Alphard. Abu Sofyan Arongan, Vellfire. Abu Paya Pasi, paleng meuhai moto, Lexus. 2 miliar leubeh geubloe. Hana keudeuk teungku. Hana. Hana meucéh artis, hana meucéh Syahrini dari Velfire. Ada abu-abu Velfire. Teungku-teungku lam gampông paléng hana ot Avanza ka na sapo-sapo. Angke. Umi, 10 jaroe ateueh ulée, ateueh penyampaian, lôn lakée meu'ah keu aneuk peumeu'ah. Bak gata adoe-adoe lôn ya inong lôn lakée meu'ah keu aneuk peumeu'ah na. Kadang-kadang gasa bahasa teungku meunoe, maaf bercanda kok. Keuneuk mayang meudeh hana teujeuet, siat deueng ka teuawoe. Meunan cit bak abang-abang lôn lakée meu'ah, kadang teupeh-teupeh toke cit meunoe lakée meu'ah dah. Mak, kesimpulan sigohlom lôn baca doa bak ilée neuwoe. Lam rangka peringatan Maulid nyang pertama lahé Nabi mempersatu, geutanyoe malam nyoe gampông Pulo Raya bék paké-paké, bék dawa-dawa, nan deungoe Umi, nyan amanah lôn. Nyang keudua, tanyoe ureueng inong hebat beureukat Rasulullah, nyoe lôn amanah bak droen sibrok-brok akai droen, sijeuheut-jeuheut droen, bék sagai-sagai tuwoe meuseulaweuet, insya Allah akan ada kebaikan. Kemudian nyang keulhée, pinah lam gampông judi, mabök, zina pinah. Nyang keupeuet, agama nyang murni, agama Islam. Sama-sama malam nyoe jaga agama lewat peugét peungaji, gata neuk jak beuet mandum usahakan menjadikan diri orang baik. Walaupun tanyoe gohlom mengarah pada kebaikan, usahakan diri menjadi orang baik. Kenapa? Karena yang dibutuhkan di syurga orang-orang baik. Bertaubatlah kepada Allah sigohlom mata uroe iteubiet blah rot barat, sigohlom nyawöng bak keurongkongan. Udeb di donya hanya sementara. Dub na treb udeb di donya, toe ngon maté lagée toe mata putéh ngon mata itam. Peugét persiapan lhée boh, seudeukah jariah, ileumé manfaat, doa anak nyang so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم أجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا. ولا تجعل توبتنا يا مولانا توبة مردودة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ummi, inoe lheueh meuseulaweuet baru tawoe. Mak, 10 jaroe ateueh ulée lôn tuan lakée meu'ah, ka na peumeu'ah Ummi? Mak, neumeudoa keu lôn, beuseuhat, ho nyang lôn jak, beuseulamat bak lôn jak, beuseulamat bak lôn woe, dan nyang inti jih, putra nyang lôn peugah beuna manfaat keu lôn dan keupada umat banmandum. Amin, ya Allah, ya Rabbal. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه sahbihi ajma'ina. Sekian dan terima kasih. Usikum binafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.